Hai, nan zaten cibai. Tuiṭum cu cawsa pumpi le a thin te hi ka run tuah ding aw. A sung kua hi a kimcang tein ngah har em em ih himi a pumpi le a thin kan neihsunmi te hi ka run tuah ding. Fai ding tein in ka kholh nasa. Khimi khi ka thei tawk te cun ka ziat ve rero ih cun cite thawn in ka nuai le. Tihin keimah te ah cun fai ngaingai in ka kholh ve a si hi. Fai ngaingai in ka kholh hnuah tisa ah ka suang sawk ding ih fate te ih ka can hlanah maw, can nuam ningin kha tisa ah khan in sauh khat hrawng in ka sauh ding. Cun fate tein in ka can ke, cun a bawlhlo pawl thawn in ka vun suang khawm leh ding. Tu cu hi ka kholh fai thlang, fai lutuk. Hi ai bak cun fai thei nawn lo. Fai lutuk hihi a hran maw? Tisa khan hin ka thlak ih voi khat a so hrawng in kha ka thur leh ke. A hringhring hin in cun a can khi a nuam lo deuh ih, curuangah cun bakah a rim tla kha pin tuk pang ding ka ti. Tisa so ah voi khat ka thlah ta. Cule a daih kan hngah sungah hin in kha suan pawl kha ka rak rial ding. Kha suan sen, kha suan rang, sawhthing pawl hi ka rial ta ke, a thlah dingmi pawl kha. A pumpum ih thlak ih rial khal theih nan, hmansehla ka can fate deuh. A ha na tuk pang ding ti ka phang ih thil rialnak can hin in neh deuh ih, tuah cun in a dai thlang, a dai thlang ih ka cawsa pumpi ka vun can. Himi tia tete mom khat tia, mom khat hrawng ning tia tete in ka vun can si hi. Thin khal e. Tisa voi khat sauh, sauh khat. Na cu hi a sungah tla hi thi um lai. A rim taktak lo dingin le can nuam ding khan in ka sauh ta mi si. Cun cite, hinah hin hin bawlhlo pawl thawn ka vun nuai khawm ta ke, vun cok khawm ta ke. Mitui ka rialmi kha suan sen, kha suan rang, sawhthing kha si. cun a yaung ṭin hmoh. Cun hi chuhmuk meihannak mi hi ziang lo si, theih olnak bik ding cu kimi sabong saba phommi kha cite kha ka bet leh. Cun peng an piah i Ka kol neihsunmi te pawl thawn vun bawl ve nasa si hi. A tuah dan cu nanmah nan thiam sawn ding. Hmansehla ka tuah dan te ka run tarlang ve si hi. Kimi khi siti ka toi i ka cok sal. A um sunmi te pawl thawn maw hi olsam thei bik in thil harpi a um lomi va hawl ciamco i va telh ṭul loin um sunmi in i punghman te maw hi kan kol ṭheu mi pawl thawn thaw ve tho dingin ka vun bawl khawm ve si hi. An hnah le kha khuan kha a hnah lampang kha cu a hmin zik zawngah ka thlah leh tu kha hi cooker ah ka tleng, cooker in ka sit ding. Hmin har thei ve le tuk i siti ka bet sal. Cun mitui ka cawhnak pakan kha tidai ka tleu i a mai hangah ka hman. Cun ka sit ke. Kan cooker hi hmin ol ve khop mei. Nazi khuai sung ka sit. Nazi khuai sung ka sit thluh hnuah khanin a hmin thlang i bel dangah ka tleng. Bel dangah ka tleng i tikhanin a hang a ti pawl kha tin hi ka toih leh kir i cucun an hnah ka thlah kei. Ei ngah si mei. Thaw ve le lawlaw. Nan thiam sawn cio ding nan ka run tarlang ve a si hi. A um sunmi te pawl thawi ka tuahmi ka bawl hlo te ka run tarlang ve. Cawse pumpi le a thin lawng si mi maw, a ril te ti vek. Cuasinin a thil dang kha tel lo. A cek ti vek, a ziang ziang thil dang kha tel lo. A pumpi le a thin si. Thaw ve ngaingai. In rak thlirsaktu nan zate parah ka lungawi tuk.